Pini nalito mapala so video long nang kiwan pila bangke PM Kisan 23 installment kumantuar ni si kelong sima lapen. PM Kisan la 23 installment long le aprang ko PPS on sinalitum ke claim nang lang man lapen new apply kumantu arni pensi mate kumantu pensi ke cheng ponje man lapang so pothak pini nalitum mapala so video long pathek pen nang than pachini ponik po nalitum labang so YouTube channel long nang ka humri milang pulte nalitum ka chinghon pen subscribe ikon lapen videos tami lang misen pulte nalitum share ponigon tangni non pathek pen PM Kisan 23 installment kumantuar ni si kelong ponjimal labang so pothakle etitinia lam labang so video long lang polona tane non chethan polona PM Kisan 23 installment kumantuar ni si kelongji lapen longle aprang alitum koson si PP ason si claim nang lang ma lapen akimi ka apply kumantu pensi kecheng jima la so process non chethan polona nalitum dak PM Kisan samanandi official website long wang lo pulte nalitum dak talks tami thek pon long ekpo 22 installment la bangke kedam tanga chiklo 13 March 2026 arnisi kipi pon iklo lapen la PM Kisan kilong weratum alang nitum bangke long dun ikpol labang so tangka labangke lapen akimi ka apply tum jong sidu pulo tangte hola kedam tang hot kan ma kimi ka apply alang nitum labangke non puthot re apply tu jog jelo hola so tuning lo tuning ka apply dun tum an bangke non puthot re apply tu jog jepo non re ka apply tu nangji kopi pot ma pulo tangte hola so ka apply an stami kan ma ka apply hola so data bang official mate government are deng damde pusi beta kilo lasi reject lap tathek lapen lapu pending doret stami doji nasi son pending lapen reject do pulo tangte nang litum puthot reply to the non lapen no record fund jong siklang pulo tangte labang ta nang litum adata bangke ta dam de lo apply at po office tami adata chesep siderlo nasi non puthot ke apply ji pulo tangte new apply labang so website long wang pen tami nalitum apply ponik me ke apply ji aphan nalitum la new registration podim dam nang po la so dim mes nalitum apply nang po lapen non bangke la new farmer registration adim pen la dam tami nalitum farmer id kidonang ji kinang so kitching si farmer id nalitum ke apply nang ji kinang so lo koson si labang so farmer id ke apply nang ji ma nili labang so videos tami next nalitum pan nang one pick po jong sinalitum nang ji pulo tangte kitching sinalitum long farmer id do nang lang farmer id abi pulo tangte nalitum ladak pen PM Kisan labangke nalitum apply don long lelo lapen non puthot chethan pon thulo nang 23 installment komantu ahot si kelong po lapen non het jong 22 installment labangke thaponi gelo kedam tang 13 March ahot si ke thapono labang so tangka labangke suri hini lapen non non la 23 bangke July ba June chiklo silong ikpo June 1 pen 15 ang bong silong ikji 23 installment bangke stami lan ana det bang ni list tami non exactly la bangke nang than tek det po thima official notification la bangke pi pon pila asikilong ji la bangke non ke bangji June chiklo mulam si long ikpo non la bangke April lo May June kalite June la 1 pen 15 ang bong jong si long le pote last week mulam long ikpo jong si June chiklo long le pote July chiklo la 1 pen 5 ang bong bangke 100% PM Kisan atangka la bangke long ikpo lapen PM Kisan ke apply ji aphan ko PPS on si kenang ji ma pulo tangte nale to malong land documents to nang ji jong si online jong si nale tum apply pulo tangte offline pulo nale tum land documents awis tami chok ji gambra long pen NOC ponang po lapen NOC pen anta nale tum apply dun long ikji lapen jong si land pata do pulo tangte nale tum online tami apply dun miji lapen online ka apply ji aphan konan na sidam nang ji ma pulo tangte te bohet CSC center doji hodak se common service center long le dam ta chok lapen nalitum lamina madle apply stami chok ikji
lasi documents kinang si bangke online jong si apply belte nalitum land documents nang ikpo land pata lapen Aadhaar card lapen mobile number bank account lahay nang litum ardeng do nang ji lapen offline jong sinalitum jogdon pulte nalitum Aadhaar card lapen photo nang ji photo ipak pido nang po lapen GB NOC labang so NOC nalitum pido niglo pulo tangte offline mangta apply long ikpo lapen offline apply labang ke non cheng pon pelang lata cheng da pon on cheklo zon nanglang la cheklo zon apilo te offline ka apply stami cheng pon ikpo lapen on land documents abi atum stami apply don long ikpo lapen online la bangke puthot non 2026 la bangke cheng pon bom lo ka apply na litum dong si farmer ID do pulte apply melo lapen land documents do pulo tangte lala lasi 23 installment la bangke nilim amota pulo Jun achiklo malam si nalitum la suri hini tangka la bangke long don ikpo lapen ala KYC dia tha PM Kisan kai ke long don vera tum stame nalitum la ke KYC ke claim nang sila bangke minotary lo OTP basis KYC stame nalitum ladak pen labang so website lang pen claim pon ikme mate claim don ikme kalti pulo tangte nalitum common service center CSC along stame nalitum biometric mate nalitum la finger bear pen stame claim don ikme lo si prabjin pen nalitum lahaya proses bang claim donon jong si la 13 March ni jong nalitum surihini tangka long don de pulo tangte nalitum la KYC la bang claim nang po lapen hola kilong tum stami lahai bang kenalitum KYC update claim versi kimi mantuni bang ke lason automatic disable datiti la sinalitum check pa menon lapen la new apply process bang la pula non 2026 pen bang si butho data bang alang litum accept ponto ikpo lapen kapre update jong si PM Kisan apo thak long pulo tangti nili nalitum apan na wan pitho ikpo la sonso na berta nalitum kilong werje fan pura labang so YouTube channel la ke nalitum subscribe kon tang domi thak mi kadu kavi karbitis 2.0 YouTube channel long kilang ara do ana fan stami nilin pen kardom